Horo nō te mea hoa here mā fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana 30 nō teie ʻāvaʻe nō ʻAtopa, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. Tīmu ʻōpete, te ʻaito nō teie tuhaʻa mātāmua hoeraʻa Havaiki Nui Vaʻo tei tupu i Raromataʻi, Huahine Raʻiātea, 3 hora 18 miniti tāna ia faito uati, Team Air Tahiti te tiʻaraʻa piti, pupu Shell te tiʻaraʻa toru, pūʻohuraʻa i roto noa maʻa taime iti. I Tarava, ʻua ʻāvari te taiete mana ʻo Hiu Pei i tāna mau paepae ito mahana, hau i te 20 tauatini rahiraʻa haʻamauhia i niʻa i te hōʻē tāpū fenua faʻaʻamuhia te mau puaʻatoro, te pāpū rave rahi mau ʻutuāfare nō Taiʻarapu tō ʻAo terā mai fānaʻo i te uira, maoti teie nei ia ʻōpuaraʻa. ʻA mahana pae i faʻahanahanahia i te ʻōroʻa o te feiā pohepohe, taime ia nō te mau ʻutuāfare faʻanehenehe i tō rātou mau menema, i te mātete nō Papeʻete, tē iti noa atu ra te feiā hoʻotiʻa ra i raro aʻe i te mau ʻie, te tumu, ʻua haʻamaraʻahia te moni nō te mau vāhi hoʻohoʻoraʻa. Nā te parau nō teie hoeraʻa rahi i Raromataʻi i ʻiriti i tā tātou veʻa i teie pō, te auraʻa ra, tē ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻapi Havaiki Nui Vaʻa. 3 hora 18 miniti, teie te taiʻo uati i mauhia mai te pupu a Team ʻŌpete nō teie tuhaʻa mātāmua nō teie hoeraʻa Havaiki Nui Vaʻa, Huahine Raʻiātea nō te hōʻē ātearaʻa 48 kirometera, ʻāpeʻehia ʻoia i muri noa mai i te tiʻaraʻa piti e te pupu Team Air Tahiti, e te tiʻaraʻa toru te pupu a Shell, terā mai te pūʻohuraʻa mai roto mai iā Vaitiare Nauta. Mai te faʻarevaraʻa i Huahine, rēni ʻāfaro tei māʻitihia e Team ʻŌpete nō te tāpapa i te fenua nō Raʻiātea. Muri aʻe 3 hora e 18 miniti, ʻa tahi nei teie pupu a te fare rata, ʻa upoʻotiʻa ai i roto i teie tuhaʻa mātāmua. Tāmata mātou teie rēni ʻāfaro, ʻua au ia mātou te mau ʻare, e ʻua haʻapaʻari faʻahou mātou i te pae hopeʻa. Muri noa mai ia rātou, Team Air Tahiti e ʻo Shell Vaʻa tei ʻumeʻume i te tomoraʻa nō te avarua. Pāpū, ʻua hinaʻaro mātou e manuia i teie mahana, haʻapaʻo maitaʻi ia Team ʻŌpete. Poto roa te taime nō te tāpapa nā 150 mētera e faʻataʻa aʻe nei ia mātou, e tāpeʻa mātou te paʻari, e piti mahana hoeraʻa e toe nei. Tei mātou nā nei matara ra mai te ava nō Huahine, taime rōpū ia Huahine Raʻiātea, ʻua haʻamata mātou tūrei. Mea tūrei rā mea, iti tō mātou i te au pete. E tā, e tei hope te mea, te hoeraʻa. Te tahi o te mau pupu tei matara maitaʻi i roto i teie tuhaʻa mātāmua, Team Huahine, i te pae hopeʻa, ʻua mau mai ʻoia i te tiʻaraʻa maha. ʻO tiʻaturi tō mātou e nehenehe faʻatupu ʻohipa te mahana. E ʻāpere rā muri iho rā terā mea te rēni hopeʻa. E ʻua mauri maha mātou i tō ʻōpopo. Terā e haere rā mea terā toru pupu nā te pae ʻatau. ʻEia, topa riʻi tō mātou mōrā, mea ʻaita, tāpeʻa noa. I te pae o te mau mātuatua, ʻua ʻitehia te pūai o te pupu a Hinaraureʻa, noa atu, ʻua matara maitaʻi ʻo Nunue Vaʻa i te haʻamataraʻa. Vāhi fifi ʻoe i teie mahana, ʻo kāʻo roa tā mātou faʻahoro, e tītae atu ra te ʻāfaraʻa. ʻAuʻa atu ra te taʻata ra, mea hōʻē pae noa atu ra mātou e 45 miniti, but hōʻē noa ra e pae taʻata. E pau mai vaho mai ʻōna e tae ra atu mātou i te ava. Tāmata hoʻi mātou e tāpapa te rē piti, nō te mau tuhaʻa i mua. ʻIa faʻaauhia te matahiti i maʻiri aʻe nei, noa atu te ʻati rahi faʻaruruhia e te pupu a Pīraʻe Vaʻa, ʻua hoʻi faʻahou mai te feiā hoe i te Havaiki Nui nō teie matahiti. Maitaʻi hoʻi, māuruuru te Fatu e tāpeʻa mai mātou mā te hau maitaʻi. Tā tō te pae hoeraʻa maitaʻi mātou te haere atu matara rā mea. Te ʻaro nō tō rae nō terā tiʻaraʻa pae, haere roa tiʻaraʻa toru. Terā ui te mea hōʻē hora e tī tā mātou pāmu e haere faʻahou. E te mea tātara o mātou mea pau, 100 mētera pau tātara hoʻi. Ananahi, e faʻarevahia te piti o te tuhaʻa, mai Raʻiātea i Tahaʻa, i te hora 8:30 i niʻa iā Tino TV. Terā mai tā tātou pāʻatoʻa i te Team ʻŌpete ʻo tei faʻaʻite mai tōna pūai i roto i teie tuhaʻa mātāmua Huahine haere atu i Raʻiātea, e aha te mau faʻanahoraʻa, e te arataʻiraʻa i ravehia e teie pupu ʻa upoʻotiʻa mai ai ʻoia i teie mahana, terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Naya Bennett. 69 pupu i tāpurahia nō teie Havaiki Nui Vaʻa, rātou tē tāmata atu e tūpaʻi te ʻaito nō te matahiti i maʻiri, Team OPT. ʻAita te mahana i hiti atu ra, tē taurumihia ra rā rātou, ʻia ineine te tino nō te faʻarevaraʻa. Bon, c'est tout ce qui est vaseline. E parau hoʻi rātou i te monoʻi, tāpiri atoʻa teie mau strap ʻia parauhia, ʻia ʻore rātou ʻia putahia i te toʻetoʻe. Tē pāpū ʻua ineine hope roa rātou, tē vai noa iho ā te tahi mau ʻetaʻetaraʻa tino, inaha ʻua tūraʻihia tā rātou mau faʻaineineraʻa. Teie rā, mea maitaʻi roa te pupu i teie matahiti. Pour la course, quoi. I teie matahiti nā George Cronstedt i faʻaineine ia rātou, tei ʻoʻomo atu i te piriaro reʻareʻa, tāpaʻo faʻaʻite ē ʻo rātou te mau ʻaito, e ʻo rātou atoʻa ia tā te mau pupu e ʻauʻau atu. Et les rameurs, voilà, ils sont calmes, sereins. ʻAita e nehenehe e parau ʻua ineine te feiā hoe, tā rātou noa e tīaʻi ra, te faʻarevaraʻa ia. Manaʻo anaʻe vau te hora mātāmua, e tāpiripiri noa te mau pupu atoʻa, muri iho, i reira mātou e faʻaoti ai te ʻāveiʻa tano nō mātou. Pāpū, e hiʻopoʻa maitaʻi mātou te mau pupu pūai, mai iā Shell, Air Tahiti, e ʻo Team Huahine. Team Huahine qui est sur son plan d'eau. ʻAita i maoro te mātararaʻa iho i te ava moʻa nō Huahine, teie mai nei te pupu i mua. ʻUa māʻiti rātou te ʻāveiʻa ʻāfaro noa i te avarua, noa atu ē ʻua tāpiri riʻi mai te pupu Air Tahiti ia rātou i te ʻōmuaraʻa, ʻaita ʻoia i haʻamarirau. ʻUa haʻapaʻo noa rātou ia rātou, ʻāfaro te toparaʻa hoe, heʻe te vaʻa, ʻaita e nehenehe e parau, ʻua ineine pāpū te pupu Team OPT. E nō te taime mātāmua nō rātou, ʻua upoʻotiʻa ʻoia te tuhaʻa mātāmua o te hoeraʻa Havaiki Nui Vaʻa. Ah, je suis totalement satisfait, hein, du travail qu'ils ont fourni. Tē faʻahiahia nei au i te ʻohipa tā rātou i rave, ʻaita nā ʻāvaʻe i maʻiri, ʻōhie noa aʻe nō rātou. Rahi te faʻaineineraʻa, i teie mahana ʻua hoʻona tō rātou taime faʻaineine noa ra. Mea faʻahiahia roa teie upoʻotiʻaraʻa tā mātou i roto i te tuhaʻa mātāmua. E tē toe noa ra, e piti ā tuhaʻa. Donc, c'est parfait. Mai te peu ʻua faʻaʻite mai te pupu Team OPT i tōna pūai i roto i teie tuhaʻa mātāmua, tītauhia ra rātou e haʻapūai faʻahou ananahi, inaha, 1 minuti noa e 25 tetoni noa teie e faʻataʻa aʻe nei ia rātou, e ʻo Team Air Tahiti, te auraʻa, e roaʻa ia rātou i te faʻahemo ia Team OPT. E i te pae avatea nei hōroʻahia ai te faʻarevaraʻa nō te tataʻuraʻa te mau taureʻa tāne, te mau vahine, 15 kilometera te ātea, mai Taputapuātea hoʻi te atu i Toʻahuri Nihi. I te pae o te mau vahine te pupu Team Havaiʻi tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua, ʻāreʻa i te pae o te mau taureʻa te feiā ʻāpī nō te pupu Team OPT te ʻaito. Faʻaroʻo mai tātou i te tahi mau manaʻo i uihia Jessica Doucet, hurihia mai e Rarahu Mahaʻa e tae noa atu ia Heimanu Manutai. It was short and hard. Taime poto roa teie hoeraʻa, mea paʻari atoʻa, ʻua haʻapaʻari mātou i tā mātou hoeraʻa, ʻua piahia mātou i te tae tinoraʻa mai i ʻō nei, tē vai ra iho ā teie nātiraʻa rotopū i tō Vaihī e tō Tahiti, ʻua faʻahiahia roa mātou. Ouais, ça a été, ouais, comment on dit, dur, hein, les conditions, c'était pas là. Hoeraʻa paʻari roa teie, e ʻere i te reva i te mea maitaʻi i teie mahana, ʻua haʻataʻuma maitaʻi mātou, ʻāreʻa i te faʻaheʻeraʻa, ʻua tāmata mātou i te tiʻi i te mau ʻare, e i roto pūai te ʻōpape. Nō reira mātou i haʻapaʻari ai i tā mātou. Élever l'intensité du coup. Terā nō teie taime, teie mai te ʻāpaparaʻa mātāmua roa nō te mau pupu o te io i roto i te ʻānaʻiraʻa 10, Team OPT i te tiʻaraʻa mātāmua ʻāpeʻehia, i muri noa mai Team Air Tahiti, Shell i te tiʻaraʻa toru, Team Huahine i te tiʻaraʻa maha, Hina Raureʻa i te tiʻaraʻa pae, Environ Paul i te tiʻaraʻa ono, Porapora i te hoe māmū i te tiʻaraʻa hitu, Tumaraʻa i te tiʻaraʻa vaʻu, Piraʻevaʻa i te tiʻaraʻa iva, ʻŌpanihia mai i te tiʻaraʻa 10, e te pupu ʻĀrue Vaʻa. Nō reira, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou ananahi hōroʻahia ai te faʻarevaraʻa nō te piti o te tuhaʻa, hoeraʻa vitiviti teie, hoeraʻa nā roto, mai Raʻiātea hoʻi te atu i Tahaʻa Pātio, 26 kilometera te ātea, hōroʻahia te faʻarevaraʻa i te hora 9 i te poʻipoʻi. Haʻamanaʻo na tātou i te matahiti maʻiri ʻo Shell Vaʻa ʻo tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua i roto i teie hoeraʻa Raʻiātea Tahaʻa, hoeraʻa teie ʻo tā ʻoutou ā e nehenehe e ʻāpeʻe mai ananahi ia poʻipoʻi i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, e i niʻa atoʻa i tā tātou tahua natirara, ʻoia hoʻi te tahua natirara a Tino TV. Terā hoʻi mā, tē ʻōpani ra tātou i teie nei tā tātou ʻapi nō teie hoeraʻa Havaiki Nui Vaʻa. Hoʻi mai tātou i te fenua nei nō teie parau poto, ʻIrimata rāua Topa te Hau o te ʻōpū fētiʻi o Punahei, 11 matahiti, ʻo tei moʻe na i te tāpati ra, inaha ʻua ʻitehia mai tōna tino pohe i teie poʻipoʻi nei, i te pae tahatai, tāpiri noa i te ava, i te pae hitiʻa o te rā nō Rimata ra. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, toru mahana ʻoia i te moʻeraʻa i roto i te miti, muri aʻe te tāhuiriraʻa te poti, painahia e tōna iho metua tāne, tā tātou ā ia e faʻatae maitaʻi ra i te tāpaʻo nō te aroha i teie nei ʻōpū fētiʻi. Hoʻi mai tātou i teie nei, i Tahiti nei, haere roa rā tātou i Taravao, ʻua ʻāvari te taiete mana ʻo Hiupe i tāna mau paepae ito mahana i teie poʻipoʻi nei, hauriʻi i te 20 tauatini rahiraʻa, mau paepae teie haʻamauhia i niʻa i te hōʻē tāpū fenua, faʻaʻamuhia te mau puaʻatoro, ʻua tāmatamatahia te reira mau rāveʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. E tei pāpū, e nehenehe te tahi mau huiraʻatira nō Taravao e fānaʻo i te uira, maoti teie nei faʻanahoraʻa i teie hoa ʻāvaʻe Noeva nei, mai te haʻapāpūhia mai e Rehau a te Ariki. 12 tāfenua i Taravao nō te paturaʻa i te mau paepae huti ito mahana. Terā rā te faufaʻa ʻia tāmau atoʻa te faʻaʻamuraʻa o taua puaʻatoro ufa i niʻa i teie tahua. I te pae hopeʻa e ʻāpī pāpū tā teie mau rāveʻa e ravehia nō te huiraʻatira. Que ça peut remplacer. Noa atu e tāpūhia te uira e te taiete EDT, e tano ia mātou i te mono atu i teie ito ʻāpī, tā mātou e raʻe-roa-hia i te matahiti e 3 mirioni rītera mōrī. À peu près à 3 millions de litres de fioul. Te taʻatoʻaraʻa o te feiā nō Taravao tē fānaʻo atu i teie ito, mai te mau ʻutuāfare, te mau taiete, te mau fare tō atoʻa, piri e 11 te fāito pūai hutihia e te ito mahana. Nā niʻa i te mau puaraʻa, e rāveʻa terā nō te faʻaitiraʻa mai te haʻamāuʻaraʻa i roto te mau ito mātini, ē? E tē vai atoʻa ra hōʻē fāito tā rātou e hōroʻa, tā rātou e tārifa, nō te hōroʻaraʻa i te tahi moni, fāito moni, e nehenehe te mau ʻutuāfare e amo nā roto tō rātou oraraʻa. ʻAita rā teie ʻōpuaraʻa ʻāpī i ʻitehia i te fenua nei. Te mea pāpū rā, ʻo ʻōna tei ʻōmua i teie huru faʻanahoraʻa i roto i te hōʻē tāpura e maha. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa mahana pae i muri nei, faʻahanahanahia i te ʻōroʻa o te feiā pohepohe, taime atoʻa ia nō te mau ʻutuāfare, haere faʻanehenehe i tō rātou mau menema, mā te tuʻu i te mau pūpā tiare, i te mātete nō Papeʻete, tē iti noa atu ra te feiā hoʻo tiare i raro aʻe i te mau fare ʻie, inaha ʻua haʻamaraʻahia te tārifa nō te mau vāhi hoʻohoʻoraʻa, hau roa atu te reira tē faʻaruru atoʻa ra te feiā faʻaʻapu tanu tiare i te fifi, ʻua ʻino roa tā rātou faʻaʻapu i te raveraʻa a te pape, mea ʻē ia te parau nō te mau taʻata e haere ra, e ʻeiā i tā rātou mau tiare i roto i tā rātou mau faʻaʻapu, tumu parau teie haʻapaʻohia mai, Esther Paro Cordet. Hōʻē noa atu ra vāhi hoʻoraʻa tiare nō te ʻōroʻa nō te mau peata. Nā mua aʻe i te maʻi tōvī, 100 tiʻahapa feiā hoʻo e haʻati nei i te mātete. Raro aʻe i te mau fare ʻie, 20 anaʻe rātou. Tē varavara atoʻa ra te mau hoani. Tē tano i te moni, ē? ʻIa tō e roa hue noa, ē? Ti'a, mea moni roa? Ē, te vera hoʻi te iau, mea moni, ē? I tō ana tō e roa i rave terā mau mea moni roa. Paʻi e moni ia mai. Mau ai, pāʻuti ia. ʻAreʻa rā ʻo Isabelle, tei roto ʻoia i te hepohepo. I teie matahiti, ʻua haʻamaraʻahia nā te tāʻatiraʻa Māpuru a Pareita i te moni o te vāhi hoʻoraʻa i te mētera tuea. Mai te 6000 farāne, ʻua maraʻa roa 8000. Mea uru rahi 20 maintenant, 20 000 hoʻi ia. Nō te aha, te tō e tāua i te, ē? Pēnei, mea moni roa te mea chapiteau a te mea association. 2000 farāne maraʻaraʻa, ʻaita te feiā tanu tiare e haʻapeʻapeʻa roa ra. E vai ra tāʻu ʻamuraʻa māra pae, 12 mētera. Tāʻu tamaiti e parau motu o tō iho. ʻAita mātou e fifi, e faʻaʻapu paʻi tā mātou. Terā hoʻi ʻaita e faʻaʻapu, te iʻoa fifi, ʻo mai iho i miti ʻāpī. 2000 haere atu 15 000 farāne te moni o te pūpā tiare, e ʻaita e rahi te tiare. I au te feiā tanu tiare, ʻua tomohia tā rātou mau faʻaʻapu e te pape, ʻaore rā ʻua ʻeiāhia te tiare. ʻUa horohia nā tō Mahaʻena i teie ʻohipa i mua i te ture. E nei nō teie nei pauroa matahiti Toussaint, ia noa iho. Teie nei, obligé mātou haere ʻo tū vāhi faʻaʻapu tō ʻoto. E roaʻa e mātou mau feiā haere mai ia. ʻAita e ʻōpuhi faʻahou i te mau vāhi hoʻoraʻa, ʻua nīnārohia e te mau manumanu. ʻUa monohia e te materita ʻuʻumu, huero tiare, nō te ara mai. ʻA rave noa tā tātou, ʻere ʻo teie ʻo Moeata, ʻo tē hāmani i tāna pūpā tiare i te mau rāʻau, e tupu noa i te mau vāhi atoʻa. Mea tītauhia ra ʻia varier, ʻia hāmani ʻoe i te mau tuhaʻa ʻohipa, ʻeiaha paʻi terā noa, haere atoʻa vau i te pāhua, e te mau matahiti i mua e haere vau i te mikimiki. Ananahi te feiā tanu tiare e haʻapūai ai i tā rātou mau hoʻoraʻa, mahana hopeʻa, hau te ʻōroʻa nō te mau peata. Terā hoʻi mahope roa tā tātou veʻa nō te pō mahana toru nei, faʻaea noa mai i niʻa iā Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai roto noa maʻa te miti a Tena Milcam, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, e mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa. E aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.